Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Warna TV. Saya sekarang mengekspor sebuah bangunan yang konon katanya pemiliknya suka diganggu makhluk halus. Ikuti terus penurunan saya malam ini. Oke teman-teman, ini bangunannya. Sekarang saya mau masuk ke dalam. Assalamualaikum. Ini bangunannya. Burem. Maaf ya teman-teman, rame soalnya di sini deket jalan raya, jadi rame. Konon sih katanya di sini pemiliknya suka diganggu makhluk halus. Jadi kalau ada yang nempatin nggak lama, jadi langsung. Assalamualaikum. Ya bada, ya badi, ya meti, ya batinu. Hadir. Kun robunan yakim. Hadir. Di sini rumahnya masih bagus, sayang. Karena pemiliknya takut diganggu makhluk halus terus, jadi bangunan ini kosong. Ya bada, ya badi, ya maiti, ya batinu. Hadir. Hadir. Kun robunan jakim. Hadir. Kun robunan jakim. Hadir. Di mana kalian? Tunjukin entasi kalian. Ya bada, ya badi, ya meti, ya batinu. Hadir. Yang ada di penghuni rumah ini, hadir. Tunjukin entasi kalian. Kun robunan jakim. Kun robunan jakim. Ya bada, ya badi, ya meti, ya bait batinu. Hadir. Kun robunan jakim. Blur teman-teman, mengblur. Banyak yang blur. Ya bada, ya badi, ya meti. Hadir. Bada, ya badi, ya meti, ya batinu. Hadir. Ya bada, ya badi, ya meti, ya batinu. Hadir. Tunjukin yang sekalian. Kun robunan jakim. Hadir. Kun robunan jakim. Hadir. Tunjukkan ente kalian. Kun robunan jakim. Hadir. Ya bada, ya badi, ya meti, ya batinu. Hadir. Penghuni rumah ini keluar. Saya menentang kalian. Tunjukin kalian. Jadi si pemilik rumah ini suka diganggu makhluk halus. Jadi dia gak betah. Jadi dia langsung jadi pindah. Jadi orang-orang tempatin di sini gak lama. Jadi digangguin makhluk asal. Ya bada, ya badi, ya meti, ya batinu. Hadir. Tunjukin aja sekalian. Kun robunan jakim. Hadir. Ya bada, ya badi, ya meti, ya batinu.
Di sini hawanya beda, beda banget di sini. Tunjukin ya sih kalian. Jabada ya badi ya maiti ya batinu. Di sini barang-barangnya masih ada. Sayang. Jadi si pemiliknya suka diganggu makhluk. Jadi yang nempatin nama ini tidak lama, suka diganggu makhluk halus. Jadi rumah ini terbengkalai jadinya. Kun Robunanu Jakim hadir. Ya bada ya badi ya maiti hadir. Ya bada ya badi ya maiti ya batinu hadir. Tunjukin esi kalian. Saya menang kalian. Nggak ada astagfirullahaladzim. Tunjukin kalian. Saya menentang kalian. Kun Robunanul Jakim hadir. Ya bada ya badi ya maiti ya batinu hadir. Di sini rumahnya masih bagus. Kun Robunanul Jakim hadir. Yang ada di rumah ini makhluk halus keluar. Astagfirullahaladzim. Kun Robunanul Jakim hadir. Tunjukkan wujud kalian. Kun Robunanul Jakim. Kun Robunanul Jakim hadir. Ya bada ya badi ya meti ya batinu. Kun Robunanul Jakim hadir. Jadi tempat ini, jadi kalau ada yang nempatin nggak lama. Jadi rumah ini ada penunggunya, yaitu makhluk halus. Jadi kalau orang ada yang nempatin pasti nggak bakal lama. Kun Robunanul Jakim hadir. Ya bada ya badi ya maiti ya batinu hadir. Ini sebuah dapur. Dapurnya masih bagus. Kun Robunanul Jakim hadir. Ya bada ya badi ya maiti ya batinu hadir. Tunjukkan wujud kalian. Di sini hawanya beda. Saya sekarang di kamar. Kasur juga masih ada. Rumahnya sih masih bagus. Tapi sayang, yang punyanya jadi diganggu makhluk halus. Jadi dia nggak betah tinggal di rumah ini. Jadi rumah ini jadi terbengkalai. Jadi warga itu kalau lewat rumah ini suka ada interaksi, ada yang ketawa. Kun Robunanul Jakim hadir. Ya bada ya badi ya maiti ya batinu hadir. Tunjukkan wujud kalian.
interaksi, mau suara apa, tunjukkan. Kalau kalian berani, tunjukkan. Saya menantang kalian untuk keluar. Wujud. Kun Rabbunal Jakim. Hadir. Ya Bada, ya Badi, ya Maiti, ya Batinu. Hadir. Tunjukkan isi kalian. Saya menantang kalian untuk keluar. Rumahnya sih besar, tapi sayang ditinggalin sama pemiliknya karena pemiliknya suka diganggu makhluk astral. Jadi kalau ada yang nempatin rumah ini gak bakal lama, suka sering diganggu makhluk halus. Ya Bada, ya Badi, ya Maiti, ya Batinu. Hadir. Saya menentang kalian. Keluar. Tunjukin isi kalian. Wujud. Wujud. Hadir. Kun Rabbunal Jakim. Hadir. Tunjukin isi kalian. Wujud. Di sini hawanya beda, panas. Kun Rabbunal Jakim. Hadir. Tunjukin isi kalian. Saya menentang kalian. Jadi pemiliknya suka diganggu makhluk halus, nggak tahu kuntilanak, nggak tahu genero. Jadi pemilik ini diganggu makhluk halus, tapi makhluk halus itu dikirim sama orang. Jadi pemilik ini takut, soalnya dikirim itu sama seorang yang ilmu hitam. Jadi pemilik rumah ini nggak lama, jadi pemilik ini tidak berani untuk tinggal di sini lagi karena banyak sosok makhluk halus yang dikirim sama orang. Jadi pemiliknya langsung meninggalkan rumah ini. Jadi yang mengirim itu yang berilmu hitam. Jadi tempat ini terbengkalai. Ya Bada, ya Badi, ya Maiti, ya Batinu. Ngeblur, teman-teman, ngeblur. Sekarang nggak lagi. Hadir. Wujud. Kun Rabbunal Jakim. Hadir. Wujud. Tunjukin hasil kalian. Teman-teman, saya coba stay cam atau saya bisa menemukan makhluk halus itu. Oke teman-teman, sekarang saya mencoba stay cam, siapa tahu makhluk itu hadir. Oke teman-teman, kun Rabbunal Jakim. Hadir. Kun Rabbunal Jakim. Hadir. Kepada yang tadi Maiti, ya Batinu. Hadir. Tunjukin aja kalian. Di sini beda. Ya Bada, ya Badi, ya Maiti, ya Batinu. Hadir. Kun Rabbunal Jakim. Hadir. Siapa tahu makhluk itu hadir. Jadi saya mencoba setek kayak Kun Rabbunal Jakim. Hadir.
tunjukin ya. Wujud. Coba aja tadi. Ini coba dulu. Hadir. Wujud. Jadi pemiliknya ini dia terus sama makhluk halus. Makhluk halus itu dikirim sama orang ilmu hitam. Jadi pemilik rumah ini langsung meninggalkan rumah ini. Soalnya di sini makhluk halusnya banyak. Jadi dikirim sama orang yang bisa yang ilmu hitam. Coba di mati. Coba di deh. Tunjukin ini sekalian. Hadir. Kun berapa lagi? Hadir. Wujud. Tunjukin. Tunjukin interaksi kalian. Tunjukin. Jabatan di Jameti. Jabatin. Hadir. Jadi orang yang menempati rumah ini jadi diganggu sama suara apa tuh? Saya yang buka pintu. Kun berapa aja Kim? Hadir. Coba balik. Mati, jabatin. Hadir. Wujud. Tunjukin interaksi kalian. Saya mengenal kalian. Kun berapa menjadi? Hadir. Jadi rumah ini pemiliknya diganggu terus sama makhluk astral. Makhluk halus itu dikirim sama seorang yang berilmu hitam. Jadi rumah ini pemiliknya suka diganggu sama makhluk halus kiriman dari yang berilmu hitam. Jadi yang pemilik itu nggak berani lagi tinggal di sini. Soalnya makhluk halus itu di sini banyak sekali, banyak interaksi, ada suara tuh, ada suara ditantang nggak keluar. Jadi rumah ini saya mau dikenalin sama pemiliknya, tapi rumahnya masih bagus. Jadi si pemilik itu nggak tahan, jadi dia meninggalkan rumah ini. Jadi ada kiriman dari orang yang berilmu hitam. Soalnya warga juga kalau lewat sini nggak ada yang berani. Ini rumahnya saya masih bagus. Siapa tahu dia hadir. Dari tadi saya menentangnya, cuma ada suara doang.
Kun Rabbuna Jakim. Hadir. Tunjukin interaksi kalian. Wujud. Ya pada ya badi ya meti ya batinu. Hadir. Tunjukin gestur kalian. Di sini namanya beda. Jadi saya pegang kamera ini mundur. Di sini mundur. Mundur sebentar nggak lagi. Di sini rumahnya besar. Saya nih rumah juga banyak. Teman-teman, jadi menu halusnya nggak keluar. Saya menambangnya, tapi dia cuma ada suara doang. Di sini namanya beda kan? Panas. Jadi si pemiliknya itu gak tahan tinggal di sini. Jadi dia meninggalkan rumah ini karena ada yang mengirim makhluk halus ke sini. Makhluk halusnya banyak, nggak banyak sekali, banyak interaksi. Di sini juga saya panas. Saya tantang keluar, cuma ada suara doang. Atau di belakang atau di depan. Di sini panas. Gua tahu dia keluar. Kun Rabbuna Jakim. Hadir. Tunjukin interaksi kalian. Tunjukin. Saya sekarang mau menelusuri lagi. Oke teman-teman, saya sekarang mau menelusuri. Siapa tahu dia hadir. Kun Rabbuna Jakim. Kun Rabbuna Jakim. Hadir. Ya bada ya badi ya maiti ya batinu. Hadir. Wujud. Tunjukin interaksi kalian. Di sini hawanya dingin. Ya bada ya badi ya maiti ya batinu. Hadir. Tunjukin interaksi kalian. Saya menantang kalian. Kun Rabbuna Jakim. Hadir. Wujud. Makhluk astralnya banyak sekali. Ya bada ya badi ya maiti ya batinu. Hadir. Tunjukin interaksi kalian. Kun Rabbuna Jakim. Hadir. Tunjukin. Wujud. Oke teman-teman, cukup sampai di sini saja penelusuran saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.